Tizi TV. Awrir Yiǧisen, deg lekwaɣeḍ semman-as Awrir Ɛǧisa. D yiwet n taddart ger tudrin n lɛerc Yiǧisen, Taqerrabt, Tiɣilt, Tawrirt, Sidi Ɛli Usalem. Isem-is d amaziɣ anaṣli, ibṭa f sin. Awrir d amkan ɛlayen, s tefransist qqaren-as la colline. Ddaw-as cwiṭ illa yisem n Tewrirt. Ladɣa Awrir d Tewrirt d ismawen illan caṭen nezzeh deg tmurt n Tmazɣa s umata. Ma yella d Iǧisen, d isem n tziwawt neɣ lqabila d tameqqrant Imaziɣen, ṭṭef-itt-id deg Tunes, Lezzayer alma d Lmerruk. Udren-tt-id imusnawen imeqqranen n umezruy, gar-asen Ibn Xeldun, inna-d fell-as aya. Amedya, taddart n Ɛǧisa i d-izgan deg tɣiwant n Derɛ Qbila, wilaya n Sṭif, deg taddart Ɛǧisa Nnaṭnin deg tɣiwant n Ɣbala, wilaya n Jijel, d taddart Yiǧisen Ufella i d-izgan deg tɣiwant n At Imɛuc deg lwilaya n Bgayet. Ma yella deg tmurt n Lmerruk, illa yiwen uɣerbaz d ameqqran d lǧameɛ n tẓallit mechuren deg umkan imi qqaren Bab Ɛǧisa i d-izgan zdat temdint n Fas. Ma yella d Iǧisen f acu i d-nettmeslay tura, d widak i d-izgan zdat lɛerc n Yiẓnayen, imi qqaren tura Semɛun, d yiwet deg tɣiwanin n lwilaya n Bgayet. Ladɣa Iẓnayen imi qqaren Ṣenhaǧa, d yiwet n tẓiwawt Imaziɣen i yellan teǧhed nezzeh daɣen, teǧǧa-d later d ameqqran deg umezruy Imaziɣen. D nutni i yesbedden adabu iziriyen, d nutni ladɣa i yessawḍen lislam almi d tamurt n Ɣana, llan imusnawen n umezruy i d-iqqaren isem n Sinigal yusa-d deg isem n Yiẓnayen, Ṣenhaǧa. Ma la nuɣal tura ɣer taddart n Wewrir Tucbiḥt, tettbin-d f lebɛid d taɛlayant amzun d tislit f ujedɛun. Ladɣa win ara yewwḍen ɣer dinna, ad d-icejbug tiɣilt n ufray n lemqam Sidi Mulay Ɛli, ma llan ifassen-is deg tmes, ad hen-ittu deg tiget n ccbaḥa n umkan-nni. Ad d-iẓer Luṭya Tumasin d Lkumi akked Laṣumam, akken daɣen ara s-d-binent tqinṭucin idurar n Guraya, Ibarisen, Akfadu, Taqinṭuct. Taddart n Wewrir tesɛa imukan cebḥen amzun deg targit. Uqbel aseggas 1990, tella teɛmer teǧǧuǧǧeg, tuget imezdaɣ-is n twacult n At Ḥani. Llan ttṛebbin lmal, xeddmen tafellaḥt, ladɣa gar kul axxam d wayeḍ ad tafeḍ tizegzewt n tebḥirin d ccjarin n tɛeqqayin mkul ṣṣenf. Ma d irawen wessiɛen berra i taddart, zerɛen-tent d nneɛma, d irden akked temẓin. Akken daɣen i sɛan lḥirfat ufus, bennun ixxamen, bennun ikufiyen. Tulawin-nsen daɣen llant xeddment taḍuṭ, ẓeṭṭent tiẓeṭwan akked kra wayen i llan xeddmen Iqbayliyen d Teqbayliyin zik-nni. Mebla ma nettu widak ixeddmen deg ttjara. Nekk s yiman-iw, wa yawen-d-ittmeslayen akka, leḥqeɣ-d iseggasen n 80 deg lqern iɛeddan, yiwen umdan qqaren-as Dda Ɛli Uḥani, ad s-yeɛfu Rebbi, d yiwen n ttajer yellan mechuṛ nezzeh deg temnaḍt-nneɣ. Illa yeznuzu lkettan, ittawi-t f userdun, ittekk-d akk tudrin d leswaq, lameɛna idum s tiget f ssuq n At Bubekkeṛ i d-izgan deg taddart n Ferɛun. Les étagères, sont les étagères de. Ha. Aywa. Ha, ça sont les étagères de. Les étagères n tḥanut n Dda Ɛli Uḥani. Dda Ɛli Uḥani, ha. Lameɛna ilmend lqella ubrid, d cceḥḥa n waman i sen-isserwan takessart d usawen, ttawin-tent-id a win wwin, tuɣal tudert deg taddart-agi d ayen iweɛren. D annect-a i yesguǧen imezdaɣ-is, aneggaru zi-sen iffeɣ-d aseggas 1990. Ḥedd iguǧ ɣer taddart tajdidt tura, imi qqaren Sidi Ɛli Usalem, wiyaḍ sbeɛden ɣer Leqṣer, ɣer Waḍɣir, ɣer Bgayet, kul yiwen anida. Mass Lfuḍil Ḥani, illa d aselmad deg uɣerbaz, tura yeffeɣ la retraite, d mmi-s n taddart n Wewrir Yiǧisen, din i d-ilul, din i d-isɛedda temẓi-ines, ad ɣ-d-iḥku. Tura acu ara k-d-iniɣ, aneggaru ur tengir ara, meɛna ad d-iniɣ ttuɣalin tteqqalen-d ɛad. Zik-nni d ddiq i yexdem akka-ya, wemkan, u même temps-nni, u aman. Aman akk tamawt-a i yella i tellan. Ttnaɛet deg lɛinṣer, qqaren-as lɛinṣer uṣefṣaf. Aywa. Zik-nni akk i tettawi leḥwayeǧ. Wala acḥal d abrid yettɣelli aɣyul-ik yeɣli deg ubrid. Ilaq ad tbekkaḍ bac ad tawḍeḍ daɣen. Tbekkaḍ ur tettawiḍ ara. S tɛessast. S tɛessast. Wayi d lemqam, qqaren-as Sidi Mulay Ɛli. Meɛna nekkni atan yuksan, yuksan di myaggar akkenni. Ttasen-d yeɛni lɛibad ɣer da ttẓuren. Tella d lɛid nusa-d akk ɣer da nemyaggar akked la famille akkit. Tella lewziɛa da, ferḥen akk lwacul. Iɛjeb-asen lḥal. Wayi akka ṭalayet, ixeddmen d tafellaḥt. Irden, timẓin, la tebḥirin, la tebḥirin kan tayi imsawen, ciṭuḥ ay dayi, dayi, wiya ixeddmen tibḥirin. Wiya d inurar. Wiya d, wiya. Sserwaten dinna nneɛma. Sserwaten nneɛma. Llan waḥed xemsa neɣ setta inurar dayini. Parce que iqubel abeḥri. Iqubel abeḥri n lebḥer. Isuɛed. Yeshel i uṣeffi. Llan widak i d-yeqqalen zedɣen yakan lulen dayi, ruḥen-d akk s winna qqaren-as Sidi Ɛli Usalem i ten-ɣar. Sidi Ɛli Usalem. Sidi Ɛli Usalem, din i yella ufermli, l'école. Tiget yan iguǧen si ɣer din akk iruḥen. Ɣer din meḥsub la plupart ɣer dinna. Din i sɛan. Llan widak iruḥen ɣer Bgayet, llan ruḥen ɣer Leqṣer. Tteqqalen daɣen rnan bennun leḥwari, axir n tidak-nni, ttamin wadda. Qqaren-ak nendem i nruḥ ssayi. Ḥedd ibɣa ad d-iqqel ɣer dayi. Akken i llan tusma ibɣa ad itbeɛ lejdud-is. Ḥedd ibɣa daɣen ad irnu ad izdeɣ di ula ḥedd anda ara yebnu, yeqqel anda alma d ayini. Deg mi ɛeddan ugar n 30 iseggasen mi guǧǧen imezdaɣ-is, taddart-ayi tuɣal d awrir yettwattun am tin i d-yuder Mulud Mɛemmri, ad s-yeɛfu Rebbi. Azbuq d ubrid fac i ttɛeddayen d wanda tturaren, tura yemɣi-d leḥcic di later-is. Ma d leḥyuḍ i d-icfan f kra yellan d lqerḥ neɣ d lferḥ n twaculin, tura ɣlin neɣ ceqqeqen ssewḥacen. Ma d lǧameɛ i yesdukklen tajmaɛt, issens amsebrid isdar imẓulla, ɛemren tiyṭaṭ d ibeɛɛac kra zzis ur d-yeqqim. Deffir-s d axxam n ccix, ddaw-as d azniq, dinna yettɣamayen yergazen d lwacul imeẓyanen, tura anda llahan. Ma d wayi d lberǧ n tɛessast tebna-t Fransa, mazal-it d inig f ayen iɛeddan. Xilla n yimezdaɣ n taddart-ayi guǧǧen s tmara, ur tt-ttun ara, mazal cejbawen-d fell-as ttẓuren-tt-id. Widak i mazal ixxamen-nsen ṣeḥḥan, ɛellen zzis-sen lmal, ma d wiyiḍ, llan widak i d-ibeggsen zzis-sen ad d-uɣalen ad bnun ad zedɣen am zik. Gar-asen gma-tneɣ Ẓahir Ḥani. Daya xir, daya luleɣ kan, daya yeɛjeb lḥal, bniɣ daya, sɛiɣ listaɛ ukessar, mi lliɣ-d ɣer da ad bnuɣ. Gma-tneɣ Ẓahir akked Lfuḍil akked xilla i hen-icban deg tarwa n taddart-ayi, ssaramen ad yas wass ad tuɣal taddart n Uwrir akken tella deg zik-is. Ladɣa ssebba n waman i hen-isguǧǧen, wwḍen-d tura alma d nnṣaf n tejmaɛt. Tura d taddart n Uwrir i iferrqen aman i tudrin. Ass-ayi, taddart n Uwrir Yiǧisen tezmer ad tuɣal ad teɛmer akken tella zik-is, neɣ ad tuɣal village touristique. Ulac lmuḥal ma yella lebɣi akked tdukli gar warraw-is. Akken teẓrim ay aytma, ssebba tameqqrant bac ur texla taddart n Uwrir Yiǧisen, akken i xlant xilla n tudrin n Leqbayel, ssebba-nsent d aman neɣ d abrid. Abrid ay aytma yesɛa azal meqqren, d win i d-iḥeyyun tudrin, iɛemmer-ihent neɣ ixellu-hent. Abrid d win i d développement, d win i d la civilisation, kra n lxir yettas-d deg ubrid. Ihi bɣiɣ ad farṣeɣ taswiɛt, ad d-fkeɣ tiɣri i yimezdaɣ n tlata tɣiwanin, Ferɛun, Semɛun akked At Jlil, ilaq ad nesseḥbiber, ilaq ad nesseḥreṣ i wakken ara ildi ubrid umasin, ara iqqnen ɣer ubrid ameqqran, l'autoroute, ara yettawin ɣer Bgayet, ami d Aḥnif, d win ara d-yawin kra yellan d lxir i temnaḍt-ayi-nneɣ. Tamurt neɣ taddart ma tesɛa abrid, atan ad teǧǧuǧǧeg, ad teɛmer, ad teqqum, ma lla ur tesɛi ara abrid, teɛjel neɣ teṭṭul ad temmet, ad texlu. Tezmer ad teqqel taddart n Wewrir akken tella teɛmer, teǧǧuǧǧeg, ma lla tella tdukli gar warraw-is. Arraw n taddart n Wewrir zemren ad d-kryin tidukliwin, les associations ara iqedcen f annect-ayini, i wakken ara d-ḥyun taddart-nsen, ad teqqel, tezmer ad teqqel village touristique. Surtout ma lla cerṭen win ara iɛawden lebni n uxxam-is, ad igardi l'architecture n Leqbayel n zik, axxam n lqermud s ublaṭ, ɣas mačči s wakal, tura izmer ad s-ixdem ssiman d wuzzal, lameɛna udem n berra n uxxam n Leqbayel ad iqqim akkenni. Akken i teḍra i taddart n Tqliɛt, deg la dayra n Zemmura, la wilaya n Lberǧ Buɛririǧ, tuɣal d l'exemple, d village touristique. Kul ass ččarayen-d les cars, les touristes ttasen-d ad tt-id-ẓren, ad ẓren taddart n Leqbayel taqdimt amek i tesɛa sser. Annect-ayi nenna-d ur yuɛir ara ma lla tella tdukli gar warraw-is, ama widak izedɣen dinna f liqrib Wewrir, neɣ widak iguǧǧen sbeɛden cwi ɣer Leqṣer, Wadɣir, ɣer Bgayet, ɣer Lezzayer, neɣ d iɣriben deg tmura n berra, zemren ad d-fken afus deg ufus, ad tt-id-rren taddart-ayi akken i tella. Ncallah, targit-ayi ad tuɣal d tidet bientôt, ncallah. Ǧǧiɣ-awen lehna.